boi ta niwed ar y cyfan. Siwr oedd yn gwybod o'n fath le de? Massage to. I ti fel boi newydd o mas. Highly recommended. Na le oedd e'n hanner porcyn. Oedd e'n gelen. Goner. Good news. Mae wraig wedi gweud bod i moyn fi cael rhywbeth mas o'r wyllus. Resulta! Sesiwn! Mae mam yn excited fyd. Bydd i dechrau'n obeithio gweud bydde ti ddim digon eiddfed. Da di draw i hwn i'n fach bore yma a gadodd i'r yna. Ddim bod eisiau fe, o popeth ni angen yn y ffeil ma. Reit, fi off. Wyll ti hastio mae bron o fod 9 gloch. Fuck. Iesu, Samuel. Dylen ni wedi cymryd y day off, dl. Go on bydde ti mor desperate i gweithio fi? Ti'n cofyn eithor? Pa i wneud y wen paedophile na? Ti'n wed, mae very poor form wneud fideos o boi sy'n ar sesh, dl. Na, sa'n mwyn gweld nhw? Na. Fuck. Na. Dim fi hwnna. Fi hwnna, dl. O'n i'n meddwl bod fi wedi breuddwydo hwnna. Boi yn mynd lawr un cost, dl. Penlin. Na. Not on. Mae hwnna mor inappropriate, tal. Boi wedi marw. Dala llaw ficer na lan fel boxer, tal. Drian y ge. Wanker. Absolute wanker. Mae hwnna'n wath, pan ges i'r tattoo na o Terry Griffiths arni ni. Sa'n gweld y broblem, really. Mae ydych chi teulu'n barod. A fuss, Samuel, a fuss! Hi a Mami, not one but 2 Westphalian women yn trefnu priodas. Hitler a Mussolini, ond heb yr happy ending. Fi fucked. Gas fi office days. Swyll ti fi fod yn stuck yn lift a Gito Harry na stuck fan hyn ar idiots ma. Bore da. Fi pawb yn gofyn. Faint o'r gloch chi'n galw hyn te, boys? O'n i'n yfed ych chi'n eithwr. Pint for pint. O'n i'n mewn 8 o'r gloch. Pint for pint? My ass. Hei, llong y farchiadau. Wedding bells. Sa'n o'n gofio gofyn. Mae hwyliau gwael ar rywun yma bore yma. Hei, nath yr un fach gyrraedd y ffrindfa bore yma, dy fe? I fi'n joio yna. 11 months, yw i. Dwi ddim fel sy'n rhoi review ar TripAdvisor. Yw i'n cysgu'n date? Well... Fuck's sake. Be ffuck yw'r sŵn na de? Fel un o ddyn blitz. Rosawen i fom nawr. Dere fi weld llun. Dere man. Mae di newid. Bullshit, Janine. Hwn yw'r un llun dangos ys ti ddo. Bang to rights fyna. $3,723 emails till. A bob un yn bullshit. Mwy o sponsro. A pa un o hobbies Geraint mae fe eisiau ni fforco mas am nawr de? Dringo'r wyddfa tro ma. Hei. Fucking yes! E-bost wrth Graig Belend. Mae wedi gadael y car na i fi oedd yn neud lan. Ti'n bod y Mark 1, dy fe? Oedd e'n meddwl y byd o fe. Mae'n gweud falle join i orffen y job. Gwerth ffortiwn, glei. Ti'n gwybod ffuck all am geir? Ish, Dan. Is i'r profiad gwaith y Windy Corner? Ti'n mynd orffen, neud o lande? Fuck, narw. Pa i was soft, mae'r advert lan dy fi barod ll. Gyda bach o look, talaeth hwnna, mae'n ffocin priodas. Da ni wedi galw chi gyd yma heddiw i drafod trefn newydd y Basically, bobl, we know all. Nath pethau ddim cweith gweithio mas yn adran y cabinet. Chi bod nhw'n glywed rhywbryd, siod, ond os helith rhywun y fideo i chi, dileuwch yn syth, oce? Sneb sy'n gweld pethau fel la. Oedd yr holl beth yn very regrettable. Ta beth, we know all i redeg y sioe ma, oce? Wel, I redeg y sioe. Fydd ap twa eilir yn aros yn ei rôl bresennol mewn job sy'n eto i thrafod. Well i fi groesawu Graham, sy'n dysgu Cymraeg yn barod iawn i ymarfer. Croeso, Graham. diolch. Thank you. Wel, well i mi gyfyd y cyfle yma i adael chi bod beth ddigwyddodd yn eich absenoldeb. A dwi'n siŵr fydd pawb yn cytuno fod bopeth i'r rhedag fel watch. Ei, gweithai, beth yw eitem rhif 2 ar yr agenda, Eilir? What is tulpoops? Eilir. Bumhole. Tulpoops. Twll. Pups. Twll pups. Right, great.
new vocab, and that's item number 2 on the agenda, is it? No, it is. I'm really sorry. Yn amlwg, da ti hwn totally under control, nos e? Ta wath. Wy'n sicr allwn ni setlo mewn in rhythm blaenorol, a mae'n bwysig bod ni'n un anglo iawn, achos mae yna ambell i ymwelydd pwysig yn galw draw dros yr wythnosau nesaf yma. A wy'n moyn gwirfoddolwyr i fynd i ambell i ffungsiwn a chyfarch a thywys a pethau fel la. BRY. Fuck na. Sa'n dda yn networko, a gift of the gab dy fi fe, ond mae network o'n drech na fi. Sfwrch ma ne. O sfwrch ma ne! Ti'n iawn. Well pido hela ti'r All Wales Waste Management Conference, siwrod. Ond ddod ddys ti, ti yw'r boi ar gift of the gab, twel? A ti yw just y boi dywys Mr Hakatimi rhwng y complex ailgylchu newydd. Are you fucking mad? It's a diplomatic incident. Ddim yn gret ar Patagonian yn y pub na naddo fe. Patagonia? Twll. Just tregaron dy llwch. Gyr ddim nandos mas na dro. Grian bach, beth wyt ti'n meddwl? What do you think? Rydw i'n... No, I'm still wondering why bumhole is on the agenda. Jiw, fyddai'n iawn. Fi'n man of the world. Sensitive. Ti'n upset o pobl y swyddfa yma, heb sôn am erol ti mas o weddill y byd? Na gi fi'n neud yn y lle mewn seino cardiau pen blwydd. A fel bloody book signing. A pwy ffuck yw Catrin? Sim clywed fi, pwy yw i? BRY, fi wedi bod yn iste yma ers blwyddyn. Siwmai, pen blwydd apus ti? I fori, fe? Gwti, ma'n yma ti cael ei nawr. Fucking hell, mae'n arall yn hyn. Joia, as draw, sesiwn, cachu pants. Glei! Mae'n cyd yn deimlad i hwn. Stip extra rhywun. Cofio'n cynnes a dwat. Seina fe, ne? Reit, cyfarfod buddiol arall. Dal fyny de, eisiau cachar. Reit, a cofiwch weithredu popeth chydig clywed eddi, oce? Ych sylw, swylwch y dda, gyfeillion. Fel da chi gyd yn gwybod, da ni wedi colli cyfaill mynwesol i ni'n diweddar. Dwi'n meddwl bod ti'n twat, anyway. Ac o'n i'n meddwl sa'n briodol i ni gael munud o dawelwch i'w gofio fo. Be, fan hyn? Ia. Someone's died. O, be ffac sy'n mlaen ma? O, peidiwch chwi bod rhywun arall i marw. Fi wedi cymryd sausage fi am fel weddill bwyd i. Glori fi. Beth mae'n mynd i weid? Cymryd e? Ie. O, mae yn? Ie. O, beth i cymryd i ddod? Fuck yeah!